Semtil a chun Pathen in thu apen. Thilsem jouse ahung um e. Twi sung ahoinan ajemin, chunga leng ding thilhing ahung um e. Chujouvin Pathen in, Eiho lim le mel pun mihem sem u hitin, amaho twi lah a nga jouse le chunga vachate, leiset a ganhing namkim in a kivah le gamlah a lha ho, alen aneo jouse chunga thunei vaihom in pang u hen, ati. Naneh lhon lou hel dia Pathen in akham mong ham? Eden hon a konin kipanin, leng le themgao khang ahipeh in, Christa hung kitna ding nikho geijin, chule athuphon achaina lah ahin, Pathen in amite semphat ding agot ahi akilang e. Akichai tai, kei hi amasa le anunung, apatna le achaina kahi. Semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai. Ahin leiset chu alim le agong bei, twipi thuhtah kikhang chule achunga thimpi jing ahin, twipi chu Pathen in lhagaovin aop khum e. Chuin Pathen in, Kho hung vah hen, atile ahung vah tai. Pathen in khovah chu avet le apha lheh jengin, muthim le khovah chu asep khen tai. Khovah chu sun asah in, muthim chu jan asah e. Jan akichai jin, jingkah ahitan, nikhat alhing tai. Chuin Pathen in, Twipi lah chun vanthamjol hung kidal hen. Chuin vanthamjol ajamdoh in, twipi chu chung le noiya adaltan in asep khen tai. Twipi daltan a chu Pathen in vanthamjol asah e. Jan akichai jin, jingkah ahitan, ni ni alhing tai. Chuin Pathen in, Vanthamjol noiya twipi mun khat a veikhom hen, solgo hung doh hen, atile asei bang bangin aum tai. Solgo laise chu Pathen in leiset asah in, twipi veikhom chengse chu twikhanglen asah tai. Chuin Pathen in, Leiset a hampa, amu nei hamphul, aga thei thing, achi ding amu nei che, ama ama chi dungjui che in hin sepdoh hen, atile ahung kehdoh tauve. Ahoidan chu Pathen in amun akipah lheh e. Jan akichai jin, jingkah ahitan, ni thum alhing tai. Pathen in thu ape kit in, Sun le jan sepkhen din, vanthamjol a avah thei vah ho hung kigol uhen, kum kihei melchihna le anikho simtohna, chule kum simtohnan jong pang uhen, atile asei bang bangin aum tauve. Aphat jeh chu Pathen in amun alung alha je. Jan akichai jin jingkah ahitan, ni li alhing tai. Pathen in hitin thu ape kit in, Twi lah a kijot le din ganhing hung dimset hen, vanthamjol a jong vachate hung leng uhen, ati. Hiti hin Pathen in Akamchengin thil hing alen aneo jouse asem e. Twiya cheng ding ganhing namkim, chule alhanei vacha namkim Pathen in asemin alung alhai lheh in ahi. Chuin Pathen in hitin phatthei aboh e. Hin thauvin, pungun, twi, leiset le vanthamjol a dimset un. Hichun jan akichaijin, jingkah ahitan, ni nga alhingtai. Chuin Pathen in thu apekit in, Leiset in ganhing len le neo, ina bah thei le gamla a lha ding hin sepdoh hen, atile asei bangin aum tauve. Pathen in athilsem ho avet le pha asah lheh jenge. Chujouvin Pathen in leiset alan mihem aseme. Ahu alhakhum le mihem chu ahung hingdoh tan, hichepa chu Adam asah tai. Vanthamjol leiset chung le twi noiya athilsem ho jouse chunga vaihom din thuneina apetai. Hijou chun Pakai Pathen in solam Eden mun a chun hon khat agongin, hia chun Adam chu hon ngah din akoijin. Hon sunga chun Pathen in thing hoi keikei neh dinga aga tui tahtah akoijin ahi. Hon sung hoina chul louna din Pathen in twi hung pullha ding kisan asem tha in, lei ahin chap nou ji e. Hon sunga hung longa along galkai peh a vadung jong asem e. Hon sunga chun adang ho toh kibang lou thingphung ni aum e. Khat chu hinna thingphung ahin, chule khat chu se le pha hetna thingphung ahi. Chuin Adam koma Pathen in hitin aseiye. Hon sunga thingga jouse naneh thei hinan, se le pha hetna thingga vang chu naneh thei lou hel ding ahi. Naneh ni ni le nathi teitei ding ahi. Chuin Pakai Pathen in sa namkim le vacha namkim Adam henga abonin ahin hoilut in, Adam in abanbanin amin ho asahpeh tai. Adam tailou thilsem dang jouse chun ama kivoppi ding, ama kibahpi anei cheh uvin ahi. Chuin Pathen in hitin aseiye. Mihempa achangseh a um hi anom poi. Akithopi ding khat sempeh inge. Pakai Pathen in mihempa chu a-imut milsah in, hitia Adam a-imut laitah chun anahgu khat ahehlhai. Anahgu a kon chun Adam ki-angtopi thei khat asemdoh in ahi. Adam ahung khah phat in Pathen thilsem khat amun, hitin aseiye. Hiche hi kagu kachanga kon, kaphe kavou a kon kiladoh ahin, pasal a kon kiladoh ahi jeh a numei kiti ding ahi. Chule mihemnu chu mihem namkim penna nu ahi jeh a Eve kisah ahi. Hiti hin Pathen in ama lim le mel pon pasal le numei ana sem e. Hiche pet chun mihempa le ajinu sagoh keu ahi lhon in, ahivangin akijapi lhon poi. Pathen in amani chu phatthei aboh lhon in hitin aseiye. Chiphan pung lhon in, nasoh napah lhon leiset chung dimset hen. Twi lah a nga jouse le kachate, leiset chunga ganhing namkim chunga hung vaihom lhon in. Chuin Pathen in mihempa ki-angtopi ding khat asem in, chule amani hi thekhat le vou khat hilhon ahitai. Hiti hin jan akichajin, jingkah ahitan, ni gup alhing tan. Ni sagi lhin nin Pathen in athilsem ajousoh in, anatoh acholdo tan ahi. Athilsem ho aboncha ajosoh a, ni sagi lhin nia acholdo jeh in, hiche nikho hi Pathen in phatthei aboh in asutheng tai. Pakai Pathen thilsem lah a duha thuh pen chu Eve koma achen, hitin aseiye. Hon sunga theiga ho khu naneh lhon louhel dia Pathen in asei mong ham? Ahipoi, theiga dang vang kaneh thei lhon e. Hon lailunga vang khu kaneh thei lhon lou ding. Katoh khah lhon jongle kathi teitei lhon ding Pathen in eiseipeh lhon e. Thi lhon hih hel un nate. Naneh lhon teng namit lam lhon keudoh a, Pathen masap a thilpha thilse nahetdoh lhon ding jeh a Pathen in akham bou ahi. Pathen bang banga nachih nom lou ham? Gul in alhepna kamcheng chun Eve lungsunga na atongin, theiphung chu ama mit in ahoi lheh jengin, akineh le mi achihsah ding jeh in jong aducha cheh jenge. Hiche theiga kineh le ipi mong mong setna um ding ham? Alangkhat a chihna lah kinei ding ahile, ipi setna um sam ding ham? Chuin Eve in theiga chu akilon, anetan, chuin aman Adam jong apen, aman jong akilah in anetan. Theiga aneh jou lhon phat in, sagoh keu ahi lhon ahin hedoh lhon tai. Jacha ahet masatna pen lhon ana hitai. Adam le Eve in asempa thupeh anit lhon lou ahin kigeldoh lhon e. Theichangna akil matmat lhon in, kaipe lengin akikai lhon e. Nisa dai lhah lamin, hon le ja Pakai Pathen vale aja lhon e. Adam. Adam. Hoija um nahi? Adam, ibola kisel nahi? Hon sunga nahuhsa kajah le, sagoh keu kahi jeh a, kicha a, kisel a kahi. Pan sagoh keu nahi ati. Neh lou dia kasei thingga chu naneh hitante ong. Ei lenkhompi dia neipeh numeinu hin theiga chu eipeh a kahenge kaneh ahitai. Eve, ibola itobang thil hi nabol ham? Gul khun, eiduh abol a, nathi louhel ding ahi, Pathen masam a nathi ding ahi, ati a kaneh ahi. Chuphat in Pathen in gul jah a hitin aseiye. Nathilbol jeh a gaosapna sanga ganjing jouse lah a kalen mama ding. Nahinkho sung keiya na-op a nakithol a, leivui neh ding ahi. Numeinu toh kakidousah a, ama thilha le nang thilha kigalto ding ahi. Ama thilhapa nalu avohsuh a, nangin kotan jung nasuhpeh ding ahi. Chuin Pakai Pathen in Eve jah a hitin aseiye. Nana vop teng gim gentheiya na-um a, nat hahsa tho a cha nahin ding ahi. Hijongle najipa jeng la kangai a, nahin a, aman nachunga vaihom ding ahi. Adam jah a Pakai in hitin aseiye. Najinu phat a nun a, neh lou dia kasei thingga naneh jeh a, leiset chung jenga jong hi gaosap sang nahitai. Nahinkho sung keiya thohgim genthei puma, tol natoh a neh ding nakihol ding ahitai. Nakidoupi din, leiset a theimi ling le meithai semtho ling hung keh intin, chule tol lhanga anche louhing naneh ding ahi. Nakisemdohna leiset a nakile kit tah a, namaiya uisa longa natoh gim a, neh le chah nakihol ding ahi. Pakai Pathen in Adam le Eve din savun ponsil asemin asilpeh tai. Chuin Pathen in hitin aseiye. Mihem hi ilah uva khat bangin thilpha thilse hethei in aum tan. Hiche a hi hinna theiga khu neh khahsah a, atonsot a hinsah lou ding ahi. Hijeh chun akisemdohsa leiset lou bol a kivah din mihempa chu ajinu pumin Pakai Pathen in Eden hon a konin asoldoh tai. Vantil lhanei chu hinna theiphung lampi ngah din niso lama akoijin, chule chemjam deu Jesu chu akichei kimvel kah tai.